please come in. Marik nang iti langa iti pamulong festival Lokargabal Pagkaritaan dapat ang rugin iti construction na iti laing nga kalman iti baba iti rangtay and Lawrence na upgrade dato'y na-grading dato'y pagdiswan iti Carnaval side dato'y limawa iti langana tapati dagitay pang-aw iti karayan ito yung bisan nga nagalusan agpating dyan nga agap pataya limawa iti nga iti Carnaval side iti Lawag City para palang kalating itaman iti Pamulinawe na festival maragsakan na dagitay booking nga mga kita dapat iti pinagtakdiran dagiti rides iti papatirangtay para palang iti pagturangan katwan nakastay nga panawin iti Enero ken iti Pebrero ang fiestaan iti Lawag City. Yung panamnama iti engineering office nga masoro amin basta nga safety iti panagpatakder iti pinagligan iti aberya ang kasuntulang agam dudog iti rides kinapintas na pagturungan ng pagkaso di booking kung ba mag-fiesta iti Lawag City. In para katulad iti Lawag City government iti schedule of activities iti fiesta amang rugin ito ni February 1 at ang tulatoy dinarang city at ang tambor namang kasunodaan iti parang rugin iti fiesta month-long celebration at Lawrence iti Misangat at fiesta iti Lawag City kung fiesta na into February 9 ang matamamatente ng ordinasyon iti Lawag City PNP Traffic Division at iti Tagutang Barangay iti posibleng routing to iti parada pinudumapay nga pagturungan dagiti delegates iti natin nga pinag-fiesta iti syudad iti Lawag iti bagapalang ikarang tayo iti Lawrence kaya tamukitan dati pan nakapapintas iti darang pagkakalog dagiti tuligan iti pan itulit dagiti ang sanay yung magdidikastoy yung mandarimaan iti upgrading iti pasangatalan yung pagturungan iti pagkarnabalan iti sulat iti Lawag City all set na para ito'y Pamulong Festival iti Lawag City Government Idol Dennis Alipio Tatak Aramen.